Lakhain ko rahini Sarupathar constituency ke parlo Dilaujan Sarthe Phangcho polling station pen Dilaujan polling station chingrum si UDFS a candidate Simeon Rong Paraphan karcho amai padopon Kedamtang aru ni phai thongke praisia ni Lakhain ko rahini Sarupathar constituency angka Sarthe Phangcho pen Dilaujan polling station hiniara datum chingrum si UDFS a candidate Simeon Rong Paraphan kangthum karnimati karcho amai padopon Bangso amayalong UDFS klembang manik teron kecharipon amayalong UDFS klembang pu klembang piatung cetong don rinting Bangso kacho amaya hud APHLC BJP lapen Congress klembang pu klembang piatung amithang asong COC UDFS asong along cepa ok don rinting Kapreka song atum kedamtang pen nangan aning kan pen Sarupathar ahawar along abangke kachingthor theklong le lasinon ke wangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along UDFS aphan jakong pidon pen Kapahai vekji aphan candidate Simeon Rong Parpen pachini pon pena bangge don irama dom pan itun te thana aga prek BJP meeting dunang melo APHLC meeting dunang melo Congress meeting na dunang melo itu nona kwar bangke lain in thana ko non ke bangge election ke la kopya no kopya barting adang long vote tipe UDFS pan pahaylo potang de sudah bakal akisum cok bolam ketong kemetame ini ngalu cidipen itu lampi don rap teman pancimu perlang Lang chiting pen subhas terang Karbi Anglong lai